Oke guys, kembali lagi di channelnya Pak Asbawi Mawi. Jadi hari ini kita dengan Mas siapa? Mas Domplang ya? Iya. Bukan Mas Domplang. Nah ini Mas Domplang punya raket ori ya, bukan GO ya. Ini raket original Li-Ning Windstorm 72. Kita akan bikin tanya-tanya aja ya, gak usah di review ya. Nah ini kita tanya. Nah ini Mas beli harga berapa? Saya beli 1.300.000 Mas. 1.300.000 sudah sama tas. Sudah sama tas. Senarnya belum. Senar kosong. Senar kosong. Senar kosong. Cuma dapat tas sama ini aja. Beli online apa beli ke toko langsung Mas? Kebetulan saya online Mas. Online. Online. Ya. Online. Berhubung sekarang lagi pandemi ya kan, di gitu? toko juga nggak di. Oh betul betul. Jadi saya online. Kita menghindari sosial. Menghindari lagi pandemi. Distancing ya. Iya betul. Nah di sini sekalian ada Mas ini tas sama raket semuanya 1.300.000 apa raket doang? Tasnya ini sendiri apa raketnya sendiri? Saya beli online. Saya pesannya buka di Li-Ning Ya. kali ini tas bonus tas. Bonus tas. Berikut raket. Oh Udah gitu. kelengkapannya cuma raket sama Li-Ning aja. Tapi saya juga pemula, bro. Saya juga nggak tahu ini ori apa enggak, makanya saya juga tanya-tanya juga gitu kan. Ini apa ini ori apa enggak, saya juga nggak tahu. Tapi ini ori Mas, Ori. original ya. Kalau dilihat dari anunya original. Harganya 1 juta kan, dilihat dari speknya aja udah ketahuan, dari harganya 1.300.000 kan. Iya. Nah ini tasnya ya. Iya. Kalau tas yang ori itu dia ada Li-Ningnya nih, ada logo Li-Ningnya kalau di tas yang ori. Dan ini Mas Domplang belinya Windstorm berapa? Windstorm 72. Windstorm 72, Li-Ning Windstorm 72. Untuk spesifikasinya sih sebenarnya dia kita lihat dulu ya Mas. Iya. Ya. Untuk spesifikasinya dia kayaknya ini medium ya. Iya. Tarikannya 30 lbs. Oh bukan medium, ini fleksibel, fleksibel dan tarikannya 30 lbs, beratnya 72 gram, jadi cocok buat pemula lah. Iya. Dengan harga 1,3 ya Mas Domplang sendiri duitnya kayaknya banyak banget ya. Padahal dia itu sukses sekali kerjaannya itu. Apa Mas kerjanya Mas? Kerjaan saya di PT cuma nyapu Mas. Oh nyapu. Nyapu. Tapi nyapu bisa beli-beli 1.300.000 kan keren ya. Enggak juga Mas, masalah olahraga sehat. Oh. Saya ngikuti Pak pepatah orang dulu. Kalau orang dulu bilang sehat itu mahal. Iya. Makanya ketika saya makanya ketika ada gini ya saya beli aja. Jadi emang kalau hobi sama lu beda ya. Iya betul Mas. Ini tasnya loh begini. Li-Ning. Itu Mas Parli sini lah ngobrol-ngobrol. Iya. Sekalian pinjam raket itu ya dong, RS-nya itu apa lagi main ya? Ya elah teriak-teriak. Ntar tenang aja di cut ya potong. Halo ngapain tuh ya? Iya. Ada yang mau ditanyain lagi Mas? Kayaknya udah Mas Domplang, kayaknya sekian aja ya. Ya. Terima kasih waktunya ya. Iya. Terima Mas. Sukses ya Mas. Iya. Semoga bisa main badmintonnya lancar ya. Sehat selalu. Lalu orang penutupan. Oh iya, oke. Guys, jangan lupa di subscribe channelnya Pak Asbawi ya. Udah.